Immiussinerup immikkoortua unnuk manna, immikkoortup aappaa tikipparput, tassani innersuussilluni suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi Ultima Businessimi taaguuteqartut iserfigilaartussaassagatsigu. Immiussinermi siullermi ullut tamaasa qanoq ilillutit aningaasanik Ultimanik pissarsisinnaanerit eqqartorparput. Taannartaa soqutigigukku takusimagikkukku immiussaq taanna uterfigiuk. Ullumikkut immiussat marluupput, aappaa maannakkut iserfigisassarput tassaavoq suleqatissarsiulluni innersuussilluni bonusit pissarsiassat eqqartortussaagatsigit. Eqqartorumakkavut piffissami kingullermi Ultima ingerlatsinermini annertuumik allannguilluni uagutsinnut utertitseqqittarnera 91 procenti sinnerlugu maannakkut utertitsisarneq aallartinnikuuvoq. Aningaasartai 20 procenti direct bonusimik taaguuteqartinneqartoq piffissami tulliuttumi illit inuit toqqaannaq ikkutarninngaanniit 20 procenti pissarsiarisartussaavat. Team bonusimik taaguuteqartinneqartoq level 2-minngaanniit 15 tikillugu 26 procentimik kisitsisitaqarpoq. Rank bonusit 2 procentimik pissarsiaffigisarpagut, leader bonuseqarpoq, infinity bonus. Taakkuinnaanikuupput siornatigut taamatut suleqatissarsiorluni ingerlatsinitsinni pissarsiarisartakkagut. Maannakkut ilaartorneqarnikuupput allaqqinnaanik. Diamond pooleqarpoq, winner pooleqarpoq, Diamond winner pooleqarpoq, lifestyle bonusi soqutiginarluinnaqqissaartut naggataatigullu Ultima Pool. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi suleqatissarsiornertaa soqutigigukku pingaaruteqaqqissaarpoq bonussystemerput tamakkiisumik iternatik tikillugu misissuataarnissaa. Qanoq ilillutit aningaasanik Ultimanik pissarsiorsinnaanerit suli annertunerulissammat. Bonusit assigiinngitsut agguataarneqarnerat, direct bonus, team bonusillu. Toqqaannaq ikkutagut 20 procentimik pissarsiffigisarpagut. Level 2-minngaanniit, tassa toqqaannaq ikkutatta ataatungaani inissisimasuminngaanniit, 7 procenti, ammut 3 procent, 3 procent, 3 procent, 1 procent, level 15 tikillugu pissarsiarisinnaavagut. Taakku saniatigut leader bonusinik katersorusaartarpugut. Leader bonusinik katersorusaarneq aallartittarpoq. Level 2-minngaanniit arlaannik pisisoqarpat 3 procenti illikartinneqartarpoq. Aamma level 3-mi, 4-mi, 5-milu 2 procenti taakku illikartinneqartarput ussiamik katersorneqarusaarlutik. Taanna kingusinnerulaartukkut uterfigilaassavarput. Eqqaamasassarlu uani pingaarutilik tassaaginnarpoq activity statusi piffissami tulliuttumi nulimik pitinnaveersaarnissaa. Unnuk manna uanga activity statusera nutarsarpittussaavara, immiussineq naammasseriarpat takussavarsi qanoq ajornanngitsiginerlugu nutarsarnissaa. Nammineq 110 euromik pisiguma ullukka 30 nutaat aallarteqqittussaapput. Piumaguillu nutaamik inummik aallartitsiguit akiliippallu ullutit 30 aallartittussaapput. Inaktivinngoriasaaruit tassalu suut tamarmik nulimik killeriasaarpata ernumassutigissanngillat piffissami tulliuttumi aktivinngoqqissinnaagavit. Aallaqqaataaneeqqinnavianngilatit killerfinni aallarteqqissinnaavutit. Inaktiviunerni bonusiassatit qummut suleqatigisavit taakkua tigoqqarlugit aallartiinnartussaavai. Aallarteqqikkusuleruillu killiffinninngaanniit aallarteqqissinnaavutit. Soqutiginaqqutaa rank bonusi killiffiit assigiinngitsut angugaangatsigit piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq. Jade illit nammineerlutit angugukku, imaluunniit Pearl angugukku, 100 euromik pissarsissut Ultimanngorlugu. Sapphire angugukku 300-innassaatit Ultimanngorlugu. Qummut tamarmi 20.000, ja, 20 million euro tikillugu pissarsissutigineqarsinnaavoq. Taakkulu piumasaqaataat iserfigilaariartigit. Illit nammineerlutit rank verification ilinnut pingaarutilik misissorneqarnissat Rubyminngaanniit aallartittussaavoq. Illit nammineerlutit pigisaqarnerit ammut qummut suleqatigisatit tamarmik misissuataarneqartussaapput. Piffissamilu tulliuttumi aningaasat katersukkatit killiligaanngitsumik, piffissaligaanngitsumik aaqqitaakkut. Ulloqanngilaq qaqugu Jade angussagit aamma Pearlip tungaanut ingerlaarnissat piffissaq tulliuttoq tassani uninngarusaaruit kingumut utertinneqarnavianngilatit, killiffinninngaanniit aallartittuaannavittussaavutit. Inunnik pingasunik minnerpaamik suleqatissarnik nassaarsimasariaqarputit. Tassanilu 50 procenti, 30 procenti, 20 procentimillu inatsiseqarneq naatsumik oqaatigissavarput imatut paasisassaavoq. Kaaviiaartitat tamakkiisumik 50 procentia linje 1-iminngaanniit imaluunniit inuk ikkutarneq ingerlalluarnerpaaminngaanniit 50 procentia tassanngaanniit kaaviiaartitavit amerlassusaat atorsinnaavat. 30 procenti ingerlalluarnerpaap tullia sinneruttullu 20 procenti assigiinngitsunik agguataarneqarsinnaavoq. Taakkulu naammassigukkit THX siulleq naammassissavat. Naammassissagukkulu piumasaqaataavoq suleqatigiittut kaaviiaartitat 5000 euroussasoq. 5000 eurollu kaaviiaartinneqassappat suleqatigiinnik pitsaanerpaamik 2500 euro. Aammalu 1500, 1000 eurollu sinneruttunik agguarneqarsinnaasoq. Jade naammassissavat, pilluarit, rankimut tullianut qaffapputit, Jadeinngorputit. Tulliani ingerlaqqileruit Pearlimut piumasaqaatit taakkua taapput 50, 30 aammalu 20%, 10.000 euro kaaviiaartissimagukku piffissami tulliuttumi ingerlaqqinnissannut piareersassaatit. Nassuiaatissartaa qummut tamarmi taamaappoq. Pingaaruteqaqqissaarporlu uani eqqaassallugu Diamond. Killiffik Diamond assigiinngitsorpassuarnik ammaassutaavoq. Diamondilu angusimagaanni qanimut suleqatigisatta oqariartuutigisartagaat Diamondinngortut piffissami tulliuttumi inuunerat allanngorujussuartarpoq. Aningaasat isertittagaat amerlisarmata. Aammalu leader bonusi katersorneqartoq level 2-minngaanniit level 5 tikillugu leader bonusinik katersorujoorneq Diamondinngornissavit tungaanut puussiaqqamik katersillutit aallartittussaavutit. Katersavit saniatigut killiffiit assigiinngitsut angugaangakkit. Jadenngoruit 100 euronngakkuit, Pearlinngoruit 100 euronngakkuit, Sapphireruit 300, 500, 1000, Diamondinngoruit 3000, taakkua tamaasa tigusussaavatit. Saniatigut leader bonus katersorusaakkat Diamondinngornissavit tungaanut alliartorusaaginnavittussaavoq. Alliartorusaartorlu piffissaq tulliuttoq Diamond tikikkukku taanna puussiaq tamarmi ilinnut tunniunneqartussaavoq. Taamaattumik level 2-minngaanniit 5-it tungaanut inissisimasut ilinnut pingaaruteqartupilussuupput. Aningaasartai Diamondiminngaanniit Diamond tullianut aallarteqqittarpoq taamatut katerseqqinneq. Diamond tullianut ingerlaqqinnissamut leader bonusinik katersoriarneq aallartittarpoq. Leader bonusit Diamond rank bonusilu pissarsiaralugit piffissaq tulliuttoq Diamond angugukku Infinity bonus ammartussaavoq. Infinity bonus isumaqarpoq killeqanngitsumik bonusisinnaaneq ammassaaq. Level 1-imiittut 20%-iinnarmik pissarsiffiginagit 35%-i minnerpaamik pissarsiarisalissavat. Triple Platinum Ultima Diamondiusimaguillu 43%-imut qaffariasaassaaq. 23%-imik qaffassaammat saniatigut. Diamondiminngaanniit Diamondimut qaffakkiartorneri procentimik ataatsimik qaffaqattaarpoq. Taamaattumik minnerpaamik 35%-imik pissarsiffigisinnaanera toqqaannaq ikkutaq annertoorujussuarmik allannguuteqarpoq. 7%-iinnarmik pissarsinani, 22%-imik pissarseriasaarluni, 3%-iinnarmik pissarsinani, 18%-imik pissarseriasaarluni, level 1000-imiittoq, samanerujussuarmiittoq, minnerpaamik 15%-imik pissarsiffigalugu, ullut tamaasa 15% amerlasoorujussuanngorpata. Aningaasat tigusartakkatit qaammatikkuutaartumik ullut tamaasa annertusiartuaariartussaapput. Diamondinngorsimaguillu pingaaruteqaqqissaarpoq. Diamondinngornerminngaanniit ullut 30-kkuutaartumik qualification naammassineqarnissaa. Level 2-minngaanniit, 1, 2, 3-minngaanniit, 5000 euro kaaviiaartinneqartariaqarpoq. Taannalu kaaviiaartinneqarpat Diamondiunerit piffissami tulliuttumi annaanavianngilat. Piumasaqaat taamaallaat tassuunakkut allannguuteqalaaginnarnikuupput. Uagut nammineerluta suleqatissarsiornerput ingerlaterusaarnerani saniatigut licensinik pisillattaartarnerput aallarteriarpat annertusaarujoornerput aallaavigalugu 5000 euro ernaquteqanngitsumik naammassineqarsinnaavoq. Suleqatigiippassuanngorsimagaannilu piffissami tulliuttumi 5000 ernumanaateqanngilluinnarpoq Diamondiugaanni. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq qaammat siulleq Diamondiunerit qualificationimik peqanngilaq. Qaammatip tullia taamaallaat peqaannarpoq. Qaammatip tullia aallartikkukku ullut taakkua Diamondiunermut pissarsiassatit takkuteriarpata piffissaq tulliuttoq pingaaruteqaannarpoq taakkua qulakkeernissaat. Diamond Pooleqarpugut. Diamond Pool peqataaffigissagukku kaaviiaartitatit 1 million euro tikissimasariaqarpat. Diamond Poolimullu siullermik nakkartinneqartoq 5%. 1 million euro angusimagukku tassanngaanniit pissarsisinnaanerit aallartittussaavoq. Suliffeqarfiup Ultimap kaaviiaartitaasa 5%-ia piffissami tulliuttumi ullut 90 ingerlaneranni Diamond Pooliminngaanniit pissarsisinnaanerit takkuppat. Diamond Pooli tullia tikissimagukku 10 million euro kaaviiaartillugu aallartissimagukku suli pissarsiassat annertunerulissapput. 3%-imik kaaviiaartitaanni tamakkiisuminngaanniit pissarsiffigisalissavatit. 100 million euro tikikkukku pooli anginerpaaq pissarsiffigisinnaanera aallartittussaavoq. Soqutiginarluinnartutut nutaat aallartittut ilagivaat Win bonusinik taaguuteqartinneqartut. Win tokens. Win tokens piffissami tulliuttumi pissarsiarisinnaanera illit nammineerlutit suliaqassutsit aallaavigalugu Win tokensinik pissarsillattaarnerit aallartissinnaavoq. Win tokensit siulliit pissarsiarisinnaasat tassaapput level 1-iminngaanniit pissarsiatit, tassa toqqaannaq ikkutarninngaanniit 5000 euro kaaviiaartinneqarsimappat 2000 Win tokensinik pissarsiassaqarputit. Taakkulu blockchainiminngaanniit piffissami tulliuttumi illit nammineq tiguinnartartussaavatit. Tigukkillu uninngaterusaarsinnaavatit. Win tokensillu ataatsip nalinga 1 euro. Taamaattumik Win tokens maannakkut atorlugu licensinik pisisinnaaneq ammareernikuuvoq. Pigisatit Win tokensit nalitoorujussuanngornikuupput. Licensi pisiarisinnaavat Win tokens atorlugu. Saniatigullu Win tokens pissarsiarisinnaasat killiffik assigiinngitsut naatsukullannguamik takutitsiaannarlugu, Diamondinngoruit 100.000 Win tokensinik pissarsissaatit. Tullia aamma 100.000-imiippoq, tullia aamma 100.000-imiippoq. 200, 500.000, 1 million Win tokens, 5 million Win tokens, allaat 100 million Win tokens pissarsiarisinnaallugu Billion Diamond angugukku. Taakku saniatigut lifestyle bonus soqutiginarluinnarpoq peqataaffigisinnaavat. Diamondinngoruit biilitaarsinnaanissamut periarfissaq. Uppernarsaat biilisinissamut aperineqassaatit maannakkut atorusuppiuk imaluunniit piffissami tulliuttumi kinguartikkusuppiuk? Kinguartikkukku biilisiassat tulliit suli qaffasinnerutissinnaavatit. Audiutinnagit imaluunniit BMW-utinnagit, Mercedesiutinnagit, Lamborghiniutinnagit, you name it. Killiffiit assigiinngitsut angusaqattaarneranni biilitaarsinnaanissamut periarfissat arfinillit aqqusaartussaavatit. Angerlarsimaffittaarnissamut namminerlu illutaarsinnaanissamut periarfissat piumaguit aamma aqqusaarsinnaavatit. Umiatsiarsuartaarnissamut namminerlu privatimik pigisamik timmisartuuteqarsinnaanissamut periarfissaq piffissaq tulliuttoq soqutigigukku Ultima Business aqqutigalugu assigiinngitsorpassuit sinnattorisartakkat piviusunngortissinnaavatit. Sinnattut piviusunngussappata illit nammineerluni iliuuseqartussaq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq qaqugu Diamond angorusuppara. Angugukku biilitaarsinnaanissamut periarfissaq nutaaq siulleq ammartussaavoq. Piumaguillu tullianut utaqqisissinnaavatit biilinik suli pitsaanerusunik pitaarumallutit. Nammineq aalajangertussaavat. Ultima Legend Pool piffissami tulliuttumi Billion Diamondinngoriasaassagaluaruit 10 procenti World Pooliminngaanniit aningaasat kaaviiaartitaninngaanniit 10 procenti. Taakkunani agguarneqartalerpat ullut 30-kkaarlugit pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Soqutiginaqutaalu piffissaq tulliuttoq ukioq 2025-mi suna tamarmi blockchainimut inissinneqarpat inuunit sinnera tamaat una pissarsiorfigisinnaanera allanngortinneqarsinnaajunnaavilluni aaqqinneqartussaavoq. Inuunerup sinnera tamaat suleqatissarsiorusaarneq, aningaasarsiorujoorneq, Ultima Tokenilu tamaasa pissarsisaqattaarneq, inuunerup sinnera tamaat peqataaffigisinnaasoq maannakkut aallartiffigisinnaavat. Pingaaruteqaqqissaarporlu ullut 30 taakkua nungutsinnaveersaarnissaat suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku. Taannalu nammineerlutit 110 euromik akileeqqikkuit, nammineerlutit akiliiguit imaluunniit inuk nutaaq siullermeerluni akiliippat ullut 30 nutaat aallartittussaapput. Inaktivinngoriasaassaguit qummut suleqatigisarnut nakkartinneqartartussaapput. Piffissaq tulliuttoq aallarteqqikkuit ullut 30 aallarteqqippata pissarsiornerit nalinginnaasuminngaanniit aallarteqqittussaavoq. Eqqaatsiarparput piffissami tulliuttumi accountinik asuli sanaartorneq imminut ajunngitsussaq anguniarlugu assigiinngitsunik iliuuseqaqattaarnerit maannakkut atorneqarsinnaanngillat. Siornatigut taanna takuneqallattaasimavoq. Maannakkut taanna pinngitsoorani pinngitsoortinniarlugu Rubinngoraanni full check misissoqqissaarneqarneri pisussaavoq. Tassani qulakkeerneqassooq asuli pinngitsutit, ukapaatitsinianngitsutit, fake accountiunngitsoq. Allanillu kryptop silarsuaani suleqatissarsiornermi taamatut ingerlatsinermi ingerlatseriasaarsimasut paasisariasaaruit piffissami tulliuttumi accountit peerneqarsinnaavoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq Ultima peqataaffigissagaanni suleqatissarsiornertaalu annertuumik ingerlakkusukkaanni allanut qiviaqattaarnissat pisariaqanngivissoq allanik pitsaanerusumik takusassaqannginnavit. Taamaattumik piffissami tulliuttumi Diamondinngoruit full KYC atorneqartussaavoq, kinaassutsimut uppernarsaat ikkunneqarsimasussaavoq akuerineqarlunilu. Akuerineqarsimanngippat Diamondinngorlutit pissarsiarissaaraluatit utaqqerusaassapput akuerineqarnissavit tungaanut. Akuerineqarnerlu ajornanngitsuararsuuvoq. Salfeeruit passi tigummallugu, passillu scanneriarlugu, nassiullugu, adressimut uppernarsaat nassiullugu, passilu ikkullugu, suna tamarmi akuerineqarpat ajornaquteqanngitsumik aningaasarsiornerit aallartissinnaavoq. Taamaattumik qaammatit tamaasa periarfissaq aningaasarsiorfigisinnaasat Diamondinngornissat piffissami tulliuttumi sulissutigiuk. Diamondinngorami piffissaq tulliuttoq pissarsiassat annertoorujussuupput. Nammineerlutit atuisuugit, licensi allallu liquidity poolimut nakkartitsigit, piffissaq tulliuttoq una innersuugut illillu nammineerlutit Diamondinngornissat anguniarsariuk. Eqqaatsiarparput suna tamarmi qitiusumi inissisimajunnaarluni aallartereernikuuvoq. Blockchainimut aaqqissuunneqalereernikuupput. Suleqatissarsiornertaalu 2025 maannakkut isikkua allanngortinneqanngikkuni piffissami tulliuttumi allanngortinneqarsinnaajunnaarluni blockchainimut inissinneqaruni. Inuunitta sinnera tamaat aningaasarsiorfissaq aajuna. Aningaasarpassuit piffissami tulliuttumi katersorusaarusukkukkit, Ultima token nalittoriartornerpaaffiani malugerusukkukku maannakkut suliaqartut aallartinnissat. Peqataaffigisinnaasammi annertoorujussuuvoq. Piffissaq tulliuttoq ilinnut isumalerujussuuvoq. Nalikinnerpaaffiani aallartikkuit, nalittoriartornerpaaffia aqqusaarukku. Pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemerput tamakkiisumik aallarteriarpat takusassavut suli annertunerujumaarput. Taamaattumik suleqatissarsiornermut suleqatisaratsigit piumaguit siammarsaaqataagit takusassat assigiinngitsut aqqusaakkit namminerlu atuisunngoruit piffissami tulliuttumi ullut tamaasa dedicated liquidity poolimut nakkartitsisimaguit Ultima tokeninik pissarsisarnerup saniatigut suleqatissarsiornermi innersuussutit bonusinik pissarsiffigisaqattaarlugit killiffiit assigiinngitsut avoaakkit bonusinik pissarseqqittarlutit. Tamaviisa Ultima tokeninngorlugit pissarsiarisartussaavatit. Takorloorullu Ultima token maannakkorpiaq 18.000 dollarit missaanni naleqarpoq. 50.000 dollarit tikippagu, 100.000 dollarit tikippagu, piffissaq tulliuttoq Ultima tokenit pigisatit nalituukasinnguassammata. Kryptollu bull market takkunnissaata tungaanut piareersaatissat taakkua atorsinnaavatit. Neriuppunga saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit, soqutigigukkulu innersuussilluni ingerlatseriaaseq. Uunga aggersaasorisat oqaloqatigiuk, suleqatigiilernissinnaanissaq qineriarisupilussuuarput. Qujanarlu malinnaagavit.